Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman semuanya. Pagi ini saya berada di pangkalan Bluebird Group Bandara Soekarno-Hatta yang terletak di kawasan Niaga Suwarna. Di pagi ini saya akan mempersembahkan video kegiatan dan kondisi pangkalan Bluebird Group di Bandara Soekarno-Hatta, kondisinya bagaimana dan kesibukan teman-teman seperti apa. Selamat menonton videonya, dan jangan lupa untuk teman-teman yang belum subscribe, saya harapkan subscribe-nya agar channel ini, channel SUWARNO SWR, semakin berkembang untuk kedepannya. Terima kasih.
Kulon ini mah bukan dari selatan nih.